Kuha pa. Dali. Sige, kuha pa. Nanguha og bulak. Na. Sulod. Apa oh? Be. Bibi pa ka? Hoy, nanguha siya og flower. May color anak. Ibutang. Kana. Nanguha og flower ang bata. Tiktiman ang bata. Oy, nanguha og flower. Nanguha og flower. What's the color of that, be? Ha? What's the color? Be? Katawa na niya na basket-basket. Daw? Nasudla na yung basket-basket. Ay, garaan ang bata ay.